Diolch yn fawr. Diolch yn ydio Dduw am gyfle arall I ddod yma Gerdyfron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i'th ofal di ac yn diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn abal I wneud yr hyn sydd yn ymddangos yn amhosibl I ni. Ac felly o Dduw I ni yn gofyn y byddi di yn gweithio yn rymus unwaith eto yn ein gwlad ni, a byddi di yn dod lawr yn erth yr ysbryd glân, bendithio'r cyfan y bydden ni'n ei wneud heno. Ni'n gofyn am arweiniad a nerth yn ein haddoliad, y byddi di yn agos at bob yr un ohonom. Tyrd felly, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, croeso i'n gwasanaeth y Pasg. Ni'n ddiolchgar fod y parchedig Dafydd Morris yn gallu pregethu I ni unwaith eto. Ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniau ysgam drws nesaf yn y neuadd. I adech I wybod fod na gyfarfod gweddi gyda ni. Ni'n cynnal un bob mis ar y drydydd nos Iau o bob mis, felly fydd yr un nesaf Ebrill 19, 4 ar 15 o Ebrill am hanner awr wedi 7. Fydd yn hoedfa arferol Pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ac eich atgoffa hefyd bod bob oedfa yn fyw ar y we ac hefyd yn gallu dilyn ar ôl yr achlysur hefyd. Wel, gen I ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 373, 373 cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd, a'r noswaith drom anesmwyth bu'n chwysu yn yr ardd, a'i chwys yn ddafnau cochion yn syrthio ar y llawr, bydd canu am ei gariad I dragwyddoldeb mawr. 373 gen I sefyll i'w chanu. Byddwn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, yr 20fed benod, penod 20, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ioan, penod 20, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Y dydd cyntaf o'r wythnos, Mair Magdalen a ddaeth y bore, a hi eto'n dywyll at y bedd ac a welodd y maen wedi'i dynnu ymaith oddi ar y bedd. Yna rhedodd hi ac a ddaeth at Seimon Pedr a'r disgybl arall yr hwn yr oedd yr Iesu yn ei garu, ac a ddywedodd wrthynt, hwy a ddygasant yr arglwydd ymaith o'r bedd, ac ni wyddom ni pa le y dod asant ef. Yna Pedr aeth allan, a'r disgybl arall, a hwy a ddeithant at y bedd,
ac yr edasant ill dau ynghyd a'r disgybl arall a redodd o'r blaen yn gynt na Phedr ac a ddaeth yn gyntaf at y bedd. Ac wedi iddo grymu, efe a ganfu'r Llieiniau wedi gosod, hynny nid aeth efe i mewn. Yna daeth Seimon Pedr yn ei ganlyn ef ac aeth i mewn i'r bedd ac a ganfu'r Llieiniau wedi gosod. A'r napgyn a fiasau am ei ben ef wedi osod nid gyda'r Llieiniau, ond o'r neilltu wedi blygu mewn lle arall. Yna yr aeth y disgybl arall hefyd i mewn, yr hwn a ddeithau yn gyntaf at y bedd ac a welodd ac a gredodd. Cynnes hyd yn hyn ni wyddant yr ysgrythyr bod yn rhaid iddo gyfodi o feirw. Yna disgyblion eithant ymaith drachem at yr eiddynt. Ond mae'r asafodd wrth y bedd oddi allan yn wylo, ac fel yr oedd hi yn wylo, hi am ystyngodd i'r bedd, ac a ganfu ddau angel mewn gwisgoedd gwynion yn eistedd, un wrth ben ac un wrth draed y lle dodasid corff yr Iesu. A hwy a ddywedasant wrthi, o wraig, pa ham yr wyt ti yn wylo? Hithau a ddywedodd wrthynt, am ddwyn ohonynt, hwy fy arglwydd i ymaith, ac nas gwn pa le y dodasant ef. Ac wedi dywedyd ohoni hyn, hi a droes strach ei chefn, ac a welodd yr Iesu yn sefyll, ac nis gwyddau hi mae yr Iesu oedd y fe. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, o wraig, pa ham yr wyt ti yn wylo? Pwy yr wyt ti yn ei geisio? Hithau yn tybied mae'r garddwyr oedd e fe, a ddywedodd wrtho, Syr, os dydi a'i dygais ef, dywed i mi pa le dodais ef, a my fi a'i cymeraf ef ymaith. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, Mair, hithau y droes ac a ddywedodd wrtho, Raboni, yr hyn yw dywedyd athro. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, na chyffwrdd am mi, o blegyd nid archefais i eto at fy nhad, eithir dos at fy mrodyr a dywed wrthynt, yr wyf yn dyrchafu at fy nhad i a'ch tad chwythau, am Duw i a'ch Duw chwythau. Mae'r Magdalen a ddaeth ac a fynegodd i'r disgyblion, weled ohoni hi yr arglwydd a dywedyd ohono y pethau hyn iddi. Yna a hi yn hwyr y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, a'r drysau yn geed, lle roedd y disgyblion wedi ymgasglu ynghyd tra gofn yr Iddewon, daeth yr Iesu ac a safodd yn y canol ac a ddywedodd wrthynt, tangnefedd i chwi. Ac wedi iddo ddywedyd hyn, efe a ddangosodd iddynt ei ddwylo a'i eslys, yna disgyblion a lawen ychasant pan welsant yr arglwydd. Yna dywedodd yr Iesu wrthynt drachem, tangnefedd i chwi, megis y danfonodd y tad fi, yr wyfinau yn eich danfon chwi. Ac wedi iddo ddywedyd hyn, efe a nadlodd arnynt, ac a ddywedodd wrthynt, derbyniwch yr ysbryd glân. Pwy bynnag y maddeuwch ei pechodau, maddeuir iddynt, a'r eiddo pwy bynnag a taliwch, hwy a taliwyd. Eithir Thomas, un o'r 12, yr hwnna elwyr Didymus, nid oedd gyda hwynt pan ddaeth yr Iesu. Y disgyblion eraill gan hynny a ddywedasant wrtho, ni a welsom yr arglwydd, yntau a ddywedodd wrthynt, o'n i chaf weled yn ei ddwylo ef ôl yr hoelion, a dodi fy mis yn ôl yr hoelion, a dodi fy llaw yn ei eslys ef, ni chreda fi. Ac wedi 8 niwrnod drachem, yr oedd ei ddisgyblion ef i mewn, a Thomas gyda hwynt, yna yr Iesu a ddaeth a'r drysau yn geed, ac a safodd yn y canol ac a ddywedodd, tangnefedd i chwi. Wedi hynny a dywedodd efe wrth Thomas, moes yma dy fus, a gwel fy nwylo, ac estyn dy law a dod yn fyslys, ac yna fydd anghredadyn ond credadyn. A Thomas atebodd ac a ddywedodd wrtho, y fe arglwydd am Duw. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, am i ti fy ngweled, Thomas, y credaist, bendigedig yw yr hain i welant ac a gredasant. A llawer hefyd o arwyddion eraill, a wnaeth yr Iesu yngwydd ei ddisgyblion, yr hain nid ydynt ysgrifenedig yn y llyfr hwn. Eithir y pethau hyn a ysgrifennwyd, fel y credoch chwi mae yr Iesu yw Crist, mab Duw, a chan gredu y caffoch fywyd yn ei enw ef. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr gan ni emyn arall, emyn rhif 360, ai am fy meiau i dioddefodd Iesu mawr. 360 gan ni sefyll i'w chanu.
Dewch ni droi at ein harglwyd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto ein bod yn gallu dod ger dy fron ac yn dod yn llawn hyder ac eto yn llawn ofn hefyd a pryder am ein diffyg ni mor aml fel dy blant. Ein bod ni'n dadl di lawr, ond o Dduw i ni yn gwybod i ni'n dod i gwmni yr holl alluog, i ni yn dod yn hyderus gan ein bod yn gallu dweud ein bod wedi bod at yr arglwydd Iesu pan bu farw ar y groes. Ni wedi bod wrth droed y groes. I ni wedi derbyn y maddeuant hynny sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Oedd y gwaed a lifodd ar y groes wedi'n golchi ni'n lan yn wynach na'r eira. Ac felly o Dduw oherwydd ein bod wedi derbyn y sicrwydd hynny o faddeuant pechodau, oherwydd ein bod wedi cael heddwch a Duw, i'n gallu dod ger dy frondi heno yma yn hyderus ac eto yn dod yn ymwybodol mae Duw perffaith wyt ti, Duw sanctaidd wyt ti, ac mae pechaduriaid ydym. Ond o Dduw i ni yn diolch, mae pechaduriaid sydd wedi maddau, ac felly ni yn gallu dod yn gwybod y fod yn ein gwrando ni ac yn clywed ni, ac yn ateb gweddiad y blant, ac i ni yn gofyn i ti unwaith eto, i ateb gweddiau y rhai sydd yma heno, a rhai efallai sydd yn gweddio am yr oedfa, y bydd na fendith ar yr oedfa hon. O Dduw, i ni yn gofyn i ti dywallt y ysbryd ar dy was, i dywallt y ysbryd arnom ni, ac ar y ddinas hon, ar ein gwlad ni o Dduw, i ni yn gofyn y bydd yr oedfa hon yn dwy'n ffrwyth. I ni mor ymwybodol o Dduw i'r llygad, i ni'n teimlo o sil i sil, i ni'n gofyn a oes yna ffrwyth, ac i ni'n gwybod o Dduw dy fod ti yn sofran a dy fod ti yn holl alluog, ac rwyt ti'n gallu gweithio yn guddiedig yng nghalon dyn, ac nad yw yn amlwg i ni, ond o Dduw i ni yn gofyn i ni cael gweld y ffrwyth gyda'n llygad, i ni cael profi gyda'n clustia, i glywed rhai yn tystio i'r ffaith ei bod nhw wedi ymddiried yno ti a wedi pwyso'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, i ni yn gofyn i ni cael tystio, gweld bywydau yn trawsnewid, yn dod o dywyllwch y byd yma i oleini yr Efengil. Ac mae ti fydd yn cael y clod, mae ti fydd yn cael y mawl. O Dduw, i ni'n gofyn bydde ti yn cael y clod heno yma yn ein plith ni. Wrth i ni ganu dy glodydd, i ni yn gweddio, mae addoli y byddwn ni yn ei wneud. Mae nid dim ond canu geiriau ac yn canu rhyw dôn, ond o Dduw y bydd ein heneidiau ni yn dy ddyrchafu di, y byddwn ni yn dy addoli di wrth ganu, wrth weddio, wrth i ni wrando ar dy air. I ni yn gofyn o Dduw i ti dod lawr ein plith tywallt ysbryd arnom. I ni'n gofyn am ymweliad arbennig o ddifryd. Oes dim ateb arall o Dduw, i ni'n gwybod hyn, i ni wedi profi hyn ers sawl blwyddyn bellach. I ni'n gallu profi nad oes gobeith i ni, ond i bai dy fod ti yn dod i'n plith ni. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod lawr yn erth yr ysbryd glân. I ni'n gofyn am yr oedfa hon, ond hefyd am ein gwlad ni, am yr dyddiau sydd o'n blaenau ni, am yr cyfnod y Pasg yma, fydd na ryw rai yn ystyried pwysigrwydd dod i geisio dy wyneb di. Ac o Dduw, i ni'n gofyn ti fendithio dy blant ar hyd a lled o wlad hon a'r byd. I ni'n gweddio bydd na fendith a'r pregethiad y gair y dyddiau sydd o'n blaenau. Felly o Dduw, tyrd lawr, bendithio ni nawr, diogelan hamser, i ni'n gofyn am dy was, y bydde di'n unerthu fe unwaith eto, ac y bydd y gair yn cael ei chyhoeddi mewn modd fydd yn cyrraedd eneidiau, ac y bydd na newid mawr yn digwydd yn ein plith ni heno yma. Tyrd felly, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ganu emyn arall, emyn 525 o'r flaen o Dduw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd rwy'n ei cheisio a'i cheisio eto wnaf, trigaredd i mi dyro rwy'n marw onys caf. 525 gwn i sefyll i'w chanu.
Wel, gweithio'n annwyl, diolch yn fawr eto am gyfle i ddod i Tabernacl ac i eich anerchu yn yr Efengyl. Ac mae'n testyn ni heno yn yr 20 bennod, y bennod a ddarllenwyd, ac i ni'n mynd i edrych ar y 5 adnod yn sôn am Pedr ac Ioan wedi ddogrymu fe ganfu'r Llieiniau wedi ei gosod. Hynny, nid aeth fe i mewn, Ioan hynny yw, yna daeth Seimon Pedr yn ei ganlynef ac aeth i mewn i'r bedd ac a ganfu'r Llieiniau wedi ei gosod, a'r napgyn a fiasau am ei bennef wedi ei osod, nid gyda'r Llieiniau, ond o'r neilltu wedi ei blygu mewn lle arall. Nawr, does dim rhaid ar gyhoeddi'r sawl sydd yn wir Gristion o wirionedd yr atgyfodiad. Mae'r atgyfodiad yn brofiad. Mae'r gwir Gristion wedi marw gyda Christ ac wedi atgyfodi gyda'r arglwydd Iesu Grist, ac felly fe allu dweud fod yna wyrth ar y cyd wedi digwydd. Pan oeddem feirw mewn camweddau a'n cyd fywhaodd. Dyna'r wyrth ar y cyd. Yr arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi, ac os y'n ni'n Gristnogion yma heno, y'n ni'n hefyd wedi atgyfodi gydag ef. Ond cyn fod yr atgyfodiad yn brofiad, mae'n ddigwyddiad. Mae'n ddigwyddiad hanesyddol, mae'n ffaith. Syfrdanol, wrth gwrs, ac yn ogoneddus, ond yn dal yn ffaith, ac mae yna fwy o dystiolaeth i wirionedd yr atgyfodiad nac unrhyw ddigwyddiad hanesyddol arall mewn gwirionedd. Ac wedyn mae'r digwyddiad yma, yr atgyfodiad, yn faen clo, yn keystone, yn adeiladwaith y ffydd Gristnogol. Ac fe gofiwch chi falle fel mae'r apostol yn atgoffa'r Corinthied ynglyn â'r ffeithiau hanesyddol sydd wedi dod yn erthyglau ffydd wedyn, farw o Grist dros ein pechodau ni. Dyma'r Efengyl, medda fe. Ga'i'ch atgoffa chi am yr Efengyl, medda fe. Beth yw'r Efengyl? Ffeithiau yn gyntaf. Farw o Grist dros ein pechodau ni, number 1. A'i gladdu. Dyw hwnna ddim yn ddibwys, mae yn bwysig i gladdu. Ac wedyn yn drydydd, a'i atgyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau. Ac fe gofiwch chi yn yr un bennod fawr yw un de, cynta Corinthied y 15 bennod. Mae'r apostol yn sôn, beth petai na ddim maen clo? Beth petai'r keystone yn eisiau? Petai hynny bosibl? Beth petai dim atgyfodiad? Wel, fydde pregethu yn ofer, wrth gwrs. Fydde ffydd yn ofer, fydde ni, yr apostolion, yn gael dystion wedyn, medde fe. Ond y peth gweitha o bell ffordd yw hyn, yr ydych eto yn eich pechodau. Petai ddim atgyfodiad. Wel, sefyllfa cwbl arswydus i ni feddwl amdano fe. Petai na ddim atgyfodiad, bydden ni yma heno yn dal yn ein pechodau. Achos bydde hynny yn arwyddo, dim atgyfodiad, yw fod yr iawn wedi methu. Ac fe fydde pechodau bobl Dduw ni yn dal ar y llyfrau fel petai, yn ein cyhuddo ni ac yn galw am farn ac yn galw am ddamnedigaeth sicr. Eithir, medde'r apostol yn yr un bennod,
eithir yn awr, Crist a gyfodwyd. Ac os i ni yma heno yng Nghrist ac wedi credu iddo mewn gwirionedd, dyn ni ddim yn ein pechodau. Dwi am geisio cadarnhad heno o'r cofnod sanctaidd yn y llyfr hwn, yn y Beibl, fod yr arglwydd Iesu yn wir wedi llwyddo yn ei fechniaeth, fod ei aberth wedi llwyddo, fod ei ddirprwyaeth wedi bod yn gwbl lwyddiannus. Dwi am edrych am brawf heno, fod hynny yn wir. A dwi am edrych ar fanylion ac ar y llieiniau yma, welodd Pedr ac Ioan yn y bedd yr oedd yr arglwydd Iesu wedi bod yn gorwedd ynddo fe. A beth oedd y llieiniau yma? Wel, darnau hir o linen, na beth oedden nhw. Ac wedyn roedd yna berarogle, myr ac aloes wedi pacio rhwng haenau y llun yma. A tipyn go lew ohonyn nhw hefyd, 100 pwys ohonyn nhw, sef rhyw 72 o'n pwysi ni, ac o'n nhw'n yn gludo'r haenau yma at ei gilydd ac yn gludo'r cyfan wrth gorff yr arglwydd Iesu. A beth welson nhw, wrth edrych i fewn i'r bedd, oedd y llieiniau yma yn dal siap y coesau a'r breichiau a'r corff, a wedyn y napgyn wedi osod, napgyn oedd o amgylch i benne. Fe welson nhw'r cyfan yna, ond dim corff. Dim corff. Nawr, doedd na ddim modd, fysyn ni'n meddwl, o gwbl i elynion yr arglwydd Iesu na chyfeillion yr arglwydd Iesu fod wedi tynnu'r corff o'r llieiniau yna a'i gadael nhw mor deidi, mor ddestlus. Dwi'n meddwl fydden nhw wedi gallu gwneud hynny. Mae yna wyrth wedi digwydd, mae'n amlwg yn diwedd. Ond mae'r wyrth yna wedi digwydd yn drefnus, cofiwch, heb un arwydd o frys o gwbl. Does dim byd anfwriadol fan hyn. Does dim byd accidental wedi digwydd fan hyn. Mae'r cyfan wedi digwydd yn ôl terfynedig gyngor a rhagwybodaeth Duw wrth gwrs. Os oedd yn rhaid i Grist farw, ac mi oedd, roedd yn rhaid iddo fe hefyd i atgyfodi. Ac mae'r cyfan yma, mae'r dystiolaeth sydd ar ôl fan hyn, yr llieiniau yma, yn dangos rhywbeth deliberate. Nawr, beth yw arwyddocad y llieiniau oedd ar ôl yn y bedd? Wel, maen nhw'n cynrychioli yn gyntaf i gyd bratiau bydron yn pechodau ni, bobl Dduw. Wel, sut? Felly meddech chi. Wel, gadewch chi'n ofyn y cwestiwn. Dyw pawb ddim yn gwybod yr ateb i'r cwestiwn yma, dyn nhw. Pam bu Crist farw? Yn gwestiwn holl bwysig, yn dyw e. Cyflog pechod yw marwolaeth, ond doedd yr arglwydd Iesu ddim yn bechadur. Dyma dystiolaeth gadarn yr ysgrythur. Ni wnaeth bechod. Ni wybu bechod. E ni'n cael mai fe yw'r oen difau, difrycheilid, mae'n archoffeiriad, diddrwg, dihalog a didoledig oddi wrth bechaduriad, ond wrth iddo fe fynd yn fechnydd, yn surety dros ei bobl, mae'n mynd yn gyfrifol am ei pechodau nhw a'r fath gyfrifoldeb. Ie ddim mwy o gyfrifoldeb ar neb eriod. Chi'n teimlo bod lot o gyfrifoldeb arnoch chi yn bell waith, ynddi chi. Chi'n teimlo pwysau gwaith yn bell waith. Dim digon amser i wneud pethau, ond bu'r fath gyfrifoldeb a hwn. Ac yno ar y groes te, yr arglwydd Duw y Tad, a roddes arno ef,
ein hanwireddau ni i gyd, ac yn dweud wrth ei fab fel petai, nawr rwy ti'n gyfrifol. Ti'n gyfrifol am bechodau bobl Dduw, yr eglwys. Ac mae yn dwyn, yn cario yn ei gorff ar y pren. Ein pechodau ni os y'n ni'n Gristnogion yma heno. Ac mae'r ysgrythur yn dweud yn glir iawn wrthon ni fod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw dros ein pechodau ni. Hynny yw o blegyd ein pechodau ni. Nawr, dyw pawb ddim yn gwybod hynny. Ac mae eisiau ni barhau i ddweud hyn fod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw o blegyd ein pechodau ni. Mae'r emynwyr yn rhoi'r peth fel hyn, wel, William Spantacelyn, fy myau, trymion, luoedd maith a weiddodd tu arnen, a dyna pam roedd rhaid i'm Duw, i'm Duw, ddioddef ar y pren, y beiau, hwy ath fradychodd anwyl oen. Hwy oedd y goron ddraen. Hwy oedd y fflangell greulon gref. Hwy oedd yr hoelion maen. Fy myau oedd y waiwf ond rywanau ystlys byr fel y daeth ffrwd o dan ei fron o waed a dyfroedd clir. Yn beiau ni os y'n ni'n bobl Dduw, achosodd i'r arglwydd Iesu Grist i farw. Ac o blegyd yn beiau ni felly, y gwisgwyd yr arglwydd Iesu Grist gyda'r llieiniau yma. A beth am y pwysau yma, pwysau'r llieiniau? Chi wedi meddwl am hyn erioed? Yn bwysau mawr, yn diwe, 72 o'n pwysau ni a fawr du pois. Yn bwysau trwm, yn diwe, ac maen nhw'n cynrychioli fy meiau trymio ni, chi'n gweld. Sgwni ydyn ni wedi teimlo pwysau yn beiau eriod. Ydyn ni wedi teimlo eriod bod ni'n cario baich. Chi'n cofio Pererin Bynian, fel na ddechreuodd e. Baich ar ei gefn, baich ar ei gefn. Chi wedi teimlo eriod fod y meddyliau pechadurus a'r gweithredoedd, a'r ymddygiad cyfeiliornus, a'r methiannau, a'r syrthion fyr o hyd ag o hyd ag o hyd. Ydy hwnna wedi mynd yn faich i chi eriod? Wedi'r cyfan, bobl hunanol i ni, wrth natur, bobl annibynnol, bobl sy'n benderfynol o fynd i ffordd ei hunain, ac mae yna falchder, mae yna hunan ddigonolrwydd a gwrthnesugrwydd, perversity a gwrthryfel, mae'r pethau yma i gyd yn wir amdano ni, bob un ohono ni. Ond y cwestiwn yw, a dyn nhw wedi mynd yn faich arnoch chi eriod? Ydych chi'n teimlo'u pwysau nhw eriod? Ac ydyn ni wedi teimlo eriod, os na gylen ni wared o'r baich yma, y byddai'r cyfan yn gwasgu ni lawr i uffern. Ydyn ni wedi teimlo hynny eriod. Wel nawr, gadewch i ni edrych i fewn i'r bedd yma, bedd ein harglwydd Iesu. Beth i ni'n gweld? Yr llieiniau yma, trymion yma, wedi gadael ar ôl. Fe wisgodd yr arglwydd Iesu y bratiau bydron yma, ond dyw e ddim yn dyn nhw'n awr. Fydd e ddim yn dyn nhw beth mwy. Mae e wedi i gadael nhw yn y bedd, yng ngrym yr atgyfodiad. Nawr, o dro i dro, fe fyddwn ni, bobl yr arglwydd, yn teimlo'r pwysau yna eto falle. Yn dod dan ar gyhoeddiad o bechod, nid unwaith mae hynny'n digwydd. Fe fydd yna rhyw ddiffyg yn newydd falle, yn yn hanes ni, yn yn poeni ni. Rhyw syrthion fyr eto, neu falle rhyw hen ddiffyg, y pechodau sydd yn barod i'n amgylchu ni.
falle mae'r hyn i ni ddim wedi gyflawni fydd yn dod yn boendod i ni. Hynny yw sins of omission. Y cyfleoedd yma sydd wedi mynd ar goll. Yr amser sydd wedi cael ei wastraffu ar bethau gwag hollol. A bydd hynny'n mynd yn faich arno ni. Bydd e'n gwasgu arno ni. Ac falle mae Adda fydd yn henwen ni, neu Efa fydd yn henwen ni am beth amser. Chi'n cofio Adda ac Efa yn euog ac yn ofnus rhag yr arglwydd, yn ceisio cuddio ymysgrennau'r ardd yn hollol anobeithiol oedd gwneud hynny wrth gwrs, ond yr euogrwydd ofnus yma. Beth wnawn ni? Wel, ail edrych i fewn i'r bedd. Ar ôl 20 canrif, mae bob sgrap o'r Llieiniau yna wedi hen fynd yn dweud. Ac fod bobl ofergoelus yn hoffi dod o hyd i amdo tiwryn, shrawd tiwryn ac yn y blaen, fydden ni'n folon herio holl archeolegwyr y byd yma a haneswyr y byd yma i chwilio faint fyna nhw. Mae'r Llieiniau yna, maen nhw wedi hen bydru, wedi hen fallu, maen nhw wedi hen ddiflannu, ac felly pechoder saint. Gwrandwch ar hyn. Yn y dyddiau hynny ac yn yr amser hynny medd yr arglwydd, y ceisir anwiredd Israel. Ac ni bydd. A phechodau Jiwda ac nes cair hwynt medd yr arglwydd. Yr arglwydd sydd yn dweud bod pechodau bobl wedi mynd am byth. Ac amen medd yr eglwys. A gwynteg ar ei holen nhw. Byddwn ni byth yn ei gweld nhw eto. Mae'r Llieiniau yna'n cynrychioli'n pechodau ni. Ac yn ail wedyn, dillad carchar yr arglwydd Iesu Grist oedd y Llieiniau yna. Ac fe wisgodd rhain o blegyd fod cyfraith Duw wedi cael ei ffordd, ac fod yr arglwydd Iesu, fel i ni wedi dweud yn barod, yn hollol ddifau yn bersonol, ond roedd e hefyd yn euog, ond oedd e. Oedd e'n euog fel cynrychiolydd i bobl. Ac felly, dyma fe nawr yn garcharor yn y bedd, ac mae e'n gwisgo dillad y convict. Nawr, fe allwn ni fod yn bendant iawn ynglyn â hyn, gyfeillion. Does na'r un ohono ni yma heno, does gyda ni mor syniad lleiaf am gyfiawnder deddf Duw wrth natur. Does gyda ni ddim syniad bod y ddeddf yn ddyletswydd anhepgor arno ni i'w gadw. Pob iot a thipyn o'r gyfraith mae disgwyl i ni i gadw. Beth yw'n hagwedd ni yn naturiol tuag at orchymynion Duw? Wel, falle os fyddwn ni rhywfaint o gydwybod gyda ni, fyddwn ni'n meddwl mai fod Duw wedi rhoi nhw i ni gael anelu ati nhw, i cadw nhw. Hynny yw delfrydau nhw, ideals yw nhw. Rhai bobl eraill wedyn yn meddwl, wel, mae yna rhywbeth yn y deddfe yma, chi'n modd i gadw cyfraith a threfn yn ein gwlad ni. Ac i gadw gwareiddiad at ei gilydd. Dyna fel sy'n nhw'n meddwl am y degorchymyn, enghraifft. Ac fel y gwyddoch chi'n dda i bobl eraill, maen nhw jyst yn anwybyddu'r ddeddf yn llwyr. Dyw e ddim yn bwysig, dyw e ddim yn berthnasol o gwbl. Nawr, beth sydd ar goll yn y sefyllfa yna? Wel, yr ymwybyddiaeth hon bod yn rhaid i fi i gadw'r ddeddf. Gwna hyn. Nid dim ond dweud, mi'n credu fod y degorchymyn yn dda ac yn ddefnyddiol i gymdeithas. Nid hynny, ond mae'n rwymedigedd arna
i gadw'r ddeddf. Felly, nid cyngor, nid advice sydd gyda ni, nid anogaeth hyd yn oed, ond gorchymyn i gadw deddf Duw yn gydwybodol ac yn gyflawn ac yn barhaol. Ond ni'n yn gwybod hynny yn naturiol. Ond chi'n modd pan bod yr ysbryd glân yn dod ar ddeddf ato ni ac yn ei rwymo fe wrtho ni, fel y digwyddodd gyda Saul o Darsus, chi'n cofio beth wedodd e? Pan ddaeth y gorchymyn, meddwl. Pan ddaeth y gorchymyn. Pan ddaeth y gorchymyn ato fe, radfiwiodd pechod. Yn gweld i hun nawr, yn bechadur wedi i'r ddeddf gael ei chymwyso ato fe. A minnau, o fi'n farw, meddwl fe. Hynny yw, y Saul o Darsus, un anhyderus, oedd yn credu bod e'n gallu cadw deddf Duw yn berffaith heb fawr o drafferth. Chi'n cofio y gŵr ifanc o Lidog, oedd e'r un fath yn oedd e. Eisiau etifeddu bywyd tragwyddol, ceri gadw'r ddeddf, meddwl arglwydd Iesu wrtho fe, i ddangos i wendid iddo fe, i ddangos i bechod iddo fe, wrth gwrs. Rhain dwi wedi cadw, meddwl fe, o'n ieuenctid, yn trafferth o gwbl. Oedd e'n iach iawn yn dod e. Oedd y ddeddf ddim wedi dod ato fe nag oedd. Oedd y ddeddf ddim wedi cael ei rwymo wrtho fe. Chi'n cofio beth ddwedodd yr apostol pan ddath y ddeddf ato fe? Minnau a fi'n farw. Mae'r fi oedd yn poeni dim yn ddifater neu'n ddigon hapus ac yn ddigon hunan hyderus, mae e'n marw. Ysgwniad i'r gorchymyn wedi'ch lladd chi. Os yw e, wel mae angen arno ni weld y llieiniau yna yn y bedd. Mae angen i ni weld bod deddf Duw wedi cael ei ffordd, bod cyfiawnder wedi cael ei fodloni, a bod yr arglwydd Iesu wedi gwisgo'n dillad carchar ni. Fe gafodd ei benthyg nhw dros dro, allwch chi ddweud. Ond bydde byth yn ei gwisgo nhw to. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Dyna beth sy'n mor fendigedig ynglyn â'r iachawdwriaeth sydd yn eiddo i ni gyfeillion. Dyw'r ddeddf ddim dan rad, ond mae yna goron ar ei ffen ni. A'r arglwydd Iesu wedi anrhydeddu'r ddeddf yn llwyr ac yn llawn. Nawr, fel o'n i'n dweud gynne, saint Duw, ni'n dod dan argyhoeddiad o bryd i'w gilydd yn dod ni. Hen bechodau yna eto, maen nhw'n mynd yn faich arno ni eto. Wel, fe gawn ni'n una'n hefyd o bryd i'w gilydd fel bobl Dduw yn ôl yn seinau yn bellwaith. Ac fe ddigwyddodd hynny gydag Elias, chi'n cofio, fe gafodd ofn Jezebel, a beth nath e, rhedeg. Ond nid i Seion, ond nôl i Seinau. Beth wyt ti'n neud fan hyn, Elias? Nid dyma dy led i'w gwbl. Ond ni'n ia'n cael yn hynny nôl yn Seinau ymellwaith. Ac mae'n ofon arno ni. Dyna gyd gawn ni yn Seinau gyfeillion i'w cryndod a dychryn. Ac yn ni'n hanner ofni y bydd braich cyfraith Duw yn cydion yn gwarni. Ac yn ni'n edrych dros yn sgwyddau fel petai. Pryd dwi'n mynd i gael yn ffindo mas? Pryd mae'r beilif yn dod? Pryd mae'r swyddog yn mynd i ddod? Cyn hir fyddai'n gwisgo dillad carchar. Gwrandwch, mae'r arglwydd Iesu Grist wedi mynd i'r ddeddf yn ddiwedd. Fe yw diwedd y ddeddf i bob un ar sydd yn credu. Ac os ych chi'n saint Duw yma hynna, os ych chi'n Gristnogion yma hynna, dych chi ddim dan y ddeddf. Dych chi dan ras. Yn drydydd, gwisgodd angau oedd y llieiniau yna.
fel y cyfryw, o'n nhw yn addas ar gyfer y meirw, ond y meirw yn unig. Dyna pam yn achos Lazarus, er enghraifft, y dwedodd yr arglwydd Iesu Grist wrth i ddisgyblion, chi'n cofio Lazarus yn dod allan o'r bedd, oedd e methu symud yn iawn, felly bethu cerdded yn rhwydd ac yn rhydd o gwbl, ac felly oedd angen i ryddhau o'r llieiniau yma, yn dod e. A doedd gwisgodd marwolaeth ddim yn addas ar ei gyfer yn awr, gan ei fod e'n fyw. Ond mi roedd hi'n addas i'r arglwydd Iesu gwisgodd angau am ychydig. Fel cynrychiolydd i bobl eto, mae e'n dioddau dedfryd marwolaeth yn lle i bobl, A dyma fe felly yn y bedd am drydiau. Ac mae marwolaeth yn arglwyddiaethu arno am drydiau. Mae e'n profi marwolaeth, tasting death, dros drydiau. Ac yn gwneud hynny yn lle ei bobl. Nawr, ydych chi wedi meddwl erioed beth yw ystyr y gair hwn o eiddo'r arglwydd Iesu yng nghyd-destun Lazarus mae hwn yn dod. Eto, meddai Iesu Grist, pwy bynnag sydd yn fyw ac yn credu yno fi, ni bydd marw yn dragywydd. Ni bydd marw. Ond i ni wedi bod yn angladdau llu mawr o gysogion ydyn ni. Sut felly? Wel, yw'r saint ddim yn marw yn yr ystyr ysbrydol, yn ein heneidiau. Ac allan o ddim marw yn heneidiau ni. Ddim os i ni mewn undeb ar arglwydd Iesu Grist, fe yw'r atgyfodiad ar bywyd. Obligid fy mod i'n fyw, meddai'r arglwydd Iesu, byw fyddwch chi hefyd. Na, dyw'n heneidiau ni, yn sicr, ddim yn marw. Ni bydd marw yn dragywydd denaid di. Ni bydd marw. Ond beth am y corff? Wel, a bod yn gywir, a bod yn ysgrythyrol, nid marw mae'r corff chwaith. Ond huno, ac mae eisiau ni ddal ar hyn, gweithion, huno cysgu, hyd fore'r atgyfodiad. Yn credu bod yr arglwydd wedi bod yn dirion ac yn drigarog iawn, yn disgrifio angau cyn belled yma'r corff mewn golwg fel cwsg. Nawr mae cwsg yn beth hyfryd. Chi sydd yn methu cysgu, insomnia, eich chi'n dyhau am gael cysgu yn eich chi. Ac wedi chi flino, ac wedi chi fynd i'r gwely, a chi'n teimlo chi'n drifftio i ffwrdd i gysgu, a chi'n gyfforddus yn y gwely. Wel, mae cwsg yn beth melys iawn, yn beth i'w ddymuno. Ac felly mae marwolaeth y corff yn cael ei ddisgrifio. Ond yw'r cwsg yma ddim yn mynd i fynd mlaen am beth mae'r bore mynd i ddod, ac mae'r larwm yn mynd i fynd off yr utgor na gan. Ac fe ddi wedi gwawrio'n deg y bore hwnnw. Ac fydd y saint yn cerdded o'i beddau y bore hwnnw, fel y cerddodd yr arglwydd Iesu Grist o'i fedd. Bydd myrdd o ryfeddodau a'r doriad bore wawr. Pan welir plant y tonnau yn iach o'r cystydd mawr. O llynau gynnau gwynion, nid yn illad angau, ond yn ei gynnau gwynion. Chi'n cofio i Joseph newid i ddillad. Fe nath e eillio, ac fe nath e newid i ddillad pan nath e allan o'r carchar, ac oedd ddim bair na fe bod yn y carchar, beth bynnag oedd e. Ond fe newidiodd i ddillad, oedd e ddim yn addas iddo fe wisgo dillad carchar i fe mas. O llynau gynnau gwynion. Ac ar ei newydd wedd yn debyg i ddau harglwydd yn dod i'r lan o'r bedd.
yn beth hynod iawn i fod yn Gristion, ynddo fe. Bod yr arglwydd wedi dod â ni'r fan hon. Bod ni'n gallu herio galluoedd a grymusterau megis angau a'r bedd. I herio nhw. Edrych i wyneb angau fel petai. Edrych i lawr i'r bedd a'i herio nhw. A dweud, o angau, pa le mae dy golyn? O uffen, pa le mae dy fuddugoliaeth? Colin angau yw pechod, a grym pechod yw y gyfraith, ond i Dduw y byddor diolch, yr hwn sydd yn rhoddi i ni y fuddugoliaeth, trwy ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Emin o lawsion, sori. 526. Os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu, newydd fydd yr iaith, yn seinio buddigoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr na bore na ffrynhawn. Os do fi trwy'r anialwch, rhyfedda fydd dy ras, am hynau dilonyddwch rôl ganwaith golli'r mas, a'r maglau wedi ei torri, yn traed yn gwbl rydd. Os gwelir fi fel hynny, tragwyddol foli a fydd. 526. Ein tad nefol, mawr yw'n diolch garwch ni hyn o eto, am yr efengil. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, roest un o leini nefol. Diolch i ti arglwydd
am y fuddugoliaeth a diolch i ti am roddi i ni dy bobl dy fuddugoliaeth di dros bechod, dros y ddeddf, dros angau. Ti gair clod i dragwyddoldeb maith, ac yn awr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.